Hello, beautiful people. Welcome back to the YouTube channel. When we on cameras, yo, my busy. Yeah, komabe, guys. Asinduzo and hamwe mwana interview ya Isaac Jomo Osman. Akulo aja ni mafoziri magame online interview kama magama ngana za Jomo. Ni mafoziri mutenge musamaye yangane ndidiso la ndale. Kuri mu invest bwino video ichi. Musamaye yangane ndidiso la ndale. Koma moyangane ndidiso la muntu kuti uyu ndi muntu Jomo paeka. Mupeza kuti mu video ya Jomo wa interview yake mena wapanga ndi Brian. Malima lessons ambiri kwambiri. Malima lessons angapo, maphunziro angapo meti ngaphunzire. Komano ineyo ndingu just hapo angapo amene quick one, just a quick one. One, mupeza kwene kuti nkuluja okay, street kid. School mulibe. Koma akakhala deputy. So kuno school sida take it. Aye, ndibe classmate. Mulibe ya? Classmate ndibe. Angasino ma classmate mwina. Ezona. Ndibe classmate. Classmate mulibe? Aye. Mulibe classmate. Ndikuzokaa mwina wakumpira kuti coaching. Jadi. Amena kuzokaa koma classmate wa school. Ndibe. Ndiye udaenda bwanji moyo. Deputy mayor. Right? Deputy mayor. Kusenza kuno kuti kukhala ndi go. Osalowelera chifoti iwe ndiwe street kid. Suta vyamba, kumwamowa, bla bla, zina. Two, chimene chili very powerful kwambiri ndi despite kuti iyeyo cha skulu palibe, komano pali chinthu chinenekeso chimene ali nacho passionate, amachikonda kwambiri kupanga. Tinapanga video ena yakeso khuza ndi gift imene Mulungu anakupatsa kuyigwiritsitsa koma ungopanga zomwezo mpaka na mwayi umaza bowoleza. Mupeza kwena kuti iye uja skulu kulibe, awupanga zoyitana lazima kuti koma mufunso kuti chimene chinakampangitsa kuti akafike ku UK, amati ku England, mayiko kwa azunguku, kuti akaphunzire akatenga certificate ya community development. Zinali zokhuzaniza mpira zizi. Iyo jamukonda mpira kwambiri andi ma team organization ndokhanga tothandizati, right? Ana mmene mujamo anakakamira mmene mujamo mpaka nakatikati mujamo munapezeka mwayi okuma ndi anthu ena akangomutenga kuti tiye kunja bona makapanga ka certificate kamene koko. Anyway, iye uja mukonda bweza mwati ine pandekha ndine skulu Zomwana ona Jomo ziyatsa zawo netso. Yeah. Ndi wachinyamata akhale oche ine ndi skulu tu kwambiri. Yeah. Wachinyamata ona lesa zikhala ochenjera. Kunena kuti chobwera mawa palibe amatani amadziwa. yeah, imene ndizoona Jomo uja kumpanga study ndi school chifayani chifana kuti tikumasalo ku school maphunzira kona kuti experience is better than education. Experience ijayo pa ground iwe kukuma ndizikhoma pa ground pacha zili better than ukaphunzira. Tikungerekeza chimene chitika munthu umatheka phunzira upeza certificate ya mwamba mene ungayipezeremo ka upeza PhD ka chani masters bla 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 mili mbuso ungapezamo ka upeza ka diploma ako komano ngati ulibe experience chimachitika nchani anthu sakutenga ntchito. O driver komano ungochoka ku driving school kuti upeze ntchito zimavutatu ngati ulibe experience. Koma zira ande ndisakugamba ndipo kuti ngati ndisakuti. That's why nemana kuti uso ndo mwaiso
ena nimudziwe kwapa ngati mwe ndika certificate kana kake chonde zipanga ku volunteer zinthu zina osangoti basi ndingofa ndalama tango pangane volunteer yokha basi kaya kwa 2-3 months volunteer basi kungozipereka chifukwa zimene zimalowa mu record yanu inuyo kuti mthena yake mukazafuna kupeza ntchito ina muzanena kuti ndikapanga volunteer ndi experience fanda kugwirako ntchito osangodiwa kuti pokhapokha mungolembedwa ntchito right meso ndi phunziro lina limene mungalipeze anyway ndito koma chachikulu chino kuti video ija interview chomusayangana diso la ndale mukangana diso la ndale simuyimvetsetsa phunziro lina limene lapezeka mwa Jomo Osman ndi kukhazikika pa chimene iye ujayo ali kukhazikika kuchigwiritsa chinthu imagine akugwira ntchito limodzi ndi boma la MCP koma pa TV akona kuti yani akuti ine ndo a DPP ndikadeti ito ineyo ngati ndili wa DPP paibe chomwe chikundilesa kuti nditumikire a president omwe alipo Okay. chifukwa kuti ziyende tene katigwirire nawo ntchito chani limodzi koma ineyo ndine wa DPP chomwe tikufuna choti brata wathu kubwere zitukuko Yeah, ali. Funso langa ndinonena kuti not this year, not next year, you're not moving, you are loyal to the Democratic Progressive Party. Jomo ndi wa DPP Kukubwera convention sabata ya mawa. Mukayimira mpando wa? Palibe. Bwanji. Basi. Simati you're the people's person. Yeah. Yeah. Inetu brand sinithamangira kuti ndisangalase anthu. Right? Koma munthu sana phozile. Munthu sana phozile. Anaba kuplanta zaka 10. Ayi zaka 10. Sinzuri ngati anaphunzira kwa school kumwe analiza Sunday 2 kayani kaya kwa uko. Koma no still awugwiritsitsa okay. Sindikuona kuti DPP ndi yabwino kuti akhala ku DPP. Koma ndikukamba nkhani kuza ndi kukhala being loyal, kukhala kukhulupirika kuchipani chake. Ngakhale kuti panapa ndi deputy mayor wachipani wa deputy mayor umene koko akugwira ntchito limodzi ndi boma la MCP koma still sakwana kuti basi ndendalowa nawo kuti mwina makeni ngoja kuzina zake akukhalabe mmene alili kuti ine ndo DPP ito basi akuluakulu kuchita kulengeza something pamene anthu ophunzira amene amadigiri wakachita ongoti chipani cholamula uku chipani chikulamula uku chipani chikulamula uku sinza kuti it's not about kuti politics komano kungofothanizira iwo mimba zawo. Okay. Lesson yomalizira niyene mene yachitika mwa Jomo ija ndi nkhani kukhuzana ndi malo kugulitsa kwa ma foreigners. Akuluakulu iyi lili ndi vuto lalikulu kwambiri. Muchita bwanji kuti Amalawi akhale ndi malo mplantayo. Chifukwa chonena kuti adona mwina mukuzondiuza I can't palibetu Malawi amene ali ndi malo ma street athu mwina atu ampasa ajime kuri ampasa. Ndufuna ndikuze Brian yeah. Ife Amalawi ndifadira. Ndifadira? Yeah. Dziko la Malawi ndakugulisa ndi Amalawi. Okay. Osada anthu akunja. Ku Blantyre City Council kuli police ya malo ena aje. Yeah. Omwe anayika kuti munthu wakunja sangagule malo amenewo. Ndezi utheka bwa. Amagulisa Brian. Okay. Brian agula malo aja. Mwina 3 million. Yeah. Akubwera mwenye. Akwazo ka Brian ndikupasa 20 million. Mapeto aja Brian akugulisa malo. Malo swale tikunena zoti amwenye atenga. Ina agulisa amwenye sisiti. Okay. Anagulisa malo wa Malawi ngati. Anakagula Malawi yeye. Anagula Malawi tindi kwatu timati kumpingwi. Police manene natu kuti munthu obwera nali sasa tani asagule koma go there today. You find out Malawi malo sajagulisa. Apa kuchokera pa Christwick. Line you say
maploti amene inali a Malawi amwenye mukaona kumangawa ogulisa ndi Malawi usati Blantyre City Council. Ayi. Okay. Tizikonzana apa. limene panopa sitingalione koma kutsogolo kuno lidzakhala vuto. Amalawi dyera and sikuti zizamba pano yayi zizamba even maboma ambuyo and the system imene inachitika kwambo komano iye janana bwino kuti boma linakhazikitsa kuti ku Blantyre kuno kuli malo amene mfole na sign la kukuta agule malowa ndi Amalawi koma zopuzira Amalawi aja tagulisa malo aja Amalawi amagulisa kwa anthu obwera tingolekeza ngati ma Chinese amwenye azungu pantho paja malo aja amayikapo chi industry chachikulu sonza kuti Malawi zoruza pesa Malawi manjoka chotselapo anthu fa Malawi fe tikuchulukana zabiza kuti malo wose tagulisa kwa anthu obwera ife Amalawi fe sobano kuzapezekano anthu oti also pokhala for kuno kuli ma opportunities ambiri amene anu ake visite ngaone koma amawana ndi anthu obwera ndiye malo kumagulitsa kwa anthu obwera oti mwina amepala ake sanakhazike bwinobwino tizapeza kuti mzinda osatagulitsa nda amnthu obwera jeto amakhani ndrama akafuna kugula malo samagula malo chisawo yayi amangogula malo choncho ndi brand banda amaisa ndithu kuti apushe amfuse bwinobwino nkhani okhuza ndi malo kuti ase koma muchitapo chani boma muchitapo chani. That's very important. Iyo jamana kuti kumapo bweti kumene kuti saloweko chifukwa vuto la Malawi chiyo semachotsa kondale ndiye mutani mutazindikira kuti Malawi adagulitsa Amalawi ndiye Amalawi agulitsa simulandu mene Brian ku Malawi kuno vuto timayika ndale pasogolo lero Brian ukuzozuka pano ndikumanira chinthu chopindulira Malawi nkhani yomwe itatuluke ndikuti Brian afuna agwetse boma mumvesese kati chewa kamene kaka. Yes, ndizoona chifukwa kuti atenge action kuti ambe kupanga fufuza bwino ndakwakulu malo awa soyena kuti twende awa malo ali mudzina ndani awa malo awa soyena kuti akhale mudzina la anthu la munthu obwera malo awa akuyenera kukhala mudzina la anthu akuti akonkono inu kunja sungangopita kugula malo mayi kwanza sungangopita kugula malo sizingatheke zimenezo sizingatheke koma kunoku munthu wabwera angobwera kugula malo wangubashe wankhala miyezi ngati basi ndalama basi kusogolo kuno ana athu adzavutika zasowapokhala dziko mzakhala kuti mwangodzadzisa amene ndi amene amaberekana ma China mucha aberekane kusekumbe amwenye azungu meweza kuti dziko mwanditsa langodzadza ndi anthu obwera okhaokha amene aja yesi so it's ndizinto zoti zopsa kwambiri makamaka potengera zakutsogolo zinthu zopsa kwambiri ali mwe situation imene ena izatipezaso mwina tasana mwalire situation imeneyo yozoti kuda bwanji apa anthu obwera apa anthu obwera you see ano akefe tisasowa kukhala ndi chonde mmenje muli malesoni koma nkhani kuti akuti atenge action for bando jam amaisa kuti nditi mutani apo ngati boma talongosona bwino mutani joma mathafu so limene licha fana yeso andi nzeru for kuti ayankhe funso licha for one yankho lake likhala kuti vuto lipita kuboma for bomalo sili kuyang'anitsitsa zinthu zilizo zimenezozo for munthu akagula malo amene amasainira ndani sonzo kuti mistake ipita kucha kuboma komano
remember nkhani sikuti mukamba nkhani kuti ya boma ilimene lilipole chifukwa zimene sizinayambe pano zinayamba kalekale so zili maboma onse ambuyo amene apita samasamala nkhani itiyo nkhani imeneyi kama tikuona kuti panopa kuti wina ayambe kuyang'ana ngati achina deputy mayor achina Jomo sali ndi maudindo kuti ayambe kuziyang'ana zinthu zatakulako tiyang'ane zinthu zibwino anthu vuto la Malawi mulowetsa kundale maona nkhani ndisiyandale nkhani ndi ya dziko chipani chimabwera kupita koma Amalawi tilowetsa kundale iwe ufuna utani kodi ufuna utani koma no it's for our own goodness. Guys, thank you so much. Goodbye.